Fruts, al è rivât siôr Timp! E cumò o pues propite dîlu, e dîlu a fuart, us ai puartade la primevere! Ah! Cuant che jê e rive, dut il mont si piture dai colôrs plui biei e l'aiar si scjalde. La lûs dal soreli e fâs lusî dutis lis fueutis gnovis che a tornin a nassi su lis ramacis di un biel vert lusint. Oh, a mi mi zire cuasi il cjâf di tant che lis rosis a profumin. Rosis e flôrs di dutis lis formis e di ducj i colôrs. Chest al è il lôr moment e mi pâr di insumiâmi, mi insumii di balâ suntun biel prât insiemi cun jê, la primevere. O sint il gno cûr bati a fuart, tututum, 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 intal pet. E je propite vere che la primevere e je la stagjon dai amôrs. Vuê, par esempli, mi soi dismot pensant a jê, e dome a jê. E o ai decidût di invidâle a cene fûr cun me. Ben, no podarès fâ in maniere diferente. Jo no ai mighe une cjase. O stoi cirint di cjapâ une biele pavee colorade par inviâle li di jê, par invidâle par gno cont. Ma chestis paveis no si fasin mighe cjatâ tant vulintîr. Oh, vele ca une biele. Mi tocje cori daûr. E sperìn che la primevere e aceti l'invît. Us savarai a dî, maman!